Cardon, Nilimonjerong Pipit, Pinibirta, Arju Ponikta. Paklongkam Montero na rongalong EPHL siya songpen $60 barnes programa may kidingpon. Korkanti constituency ke parok Paklongkam Montero na rong aklamalong chiti ni Pfizer keparni All Party Hills Leader Conference asongpen $60 barnes programa may padoponsi. Suri sosya muluk chetongpon. Bangso mayelong nilip nihang a constituency doan EPHL si klembang puklembang piatum chetongdun. Bangso mai kang ni pona hud EPHL sia mai phujai ka thar pen se tame ing longa so atum kereng dok kereng ni kidu ke thak pon long pami pen alam thia puthak se tame than mom pon lapen BJP asong atum hor ok pen nang ke bai chot ki ilitum manghudu nang ne lo pusi Korkanti constituency Paklongkam Montero narong arada tuma phan than pon lasinon ke bang jia pora hot pen ke manghu hera EPHL si along du thip nang po kali pulote ilitum kamang hudo bom helang pulote inglong asoarat akhai kibir nang po pusi jai kathara hin pen mayelong than pe klarpon lason si pherang ke pen jai kathara phan lam jai sarpo ang tong tikathar mai meeting along kupi nang ka chatong run awedat tiktik lo pukarju ke pado pona hut nang ka thakdun ke alang like ke so do bomba joksi nang chatong dun un edat lo pusi pherang ke karju ke pedo pona hut nang che thakdun tangte bangso mayelong jai kathar pen pherang ke pen kachipathingno ahut alamle iditum arju ponsena Fuloni penaroning tikathar Karbianglong News Da Montero na rong da Korkanti MSC constituency yang bong mitung da mass awareness campaign sigedu mass joining ba kali mass joining ni tum dak bijok plot lo athema dak ke do anda bijip EPHL silong sinang join dun et lo aprang pen la masih dak ke mass joining akama bedet lo dak bangke dak ke BJP ta velo Congress ta velo ASDC ta velo dak Lapen ni tum phanang pisung dunjia phan BJP tum pini hala kopia urunodai pen tang ho kopini tang ho self help group tum phan hang si kovi arong bunet theng pia rong lo ne ke ron kopini akam klem lo la bangke la theng pia ron ke ron pini la ke BJP to program kali la ke government program la BJP le dosita monin tum EPHL si tum le si dosita la ke ron po Athi kete EPHL si tu mangsi ron tu mucat po. Athe man ni tu mangke kecil tu mangke ni tu ron redet po ke. Kecil tu mangke ron nang dia theng pia ko be anta karpi lo rat tu mangsi ni tu mangke ron tu lap po ke. La bo la ke ni tu EPHL si tu leke ya hai lo ko tan te ko be rong ta theng pia rong ta ba ruma pi sita ba jat sita aken ke rap ke ong ke nang ji an ke ong tu mucot po ate mahala ke chia tu mangen ni tu pipedat po ke chia tu bahan ki pinang ji non BJP tu ke chia tu man ki pi la he ho pot an ke inglong arat ma ji ni tu lap po Kaduk ka be pini bangkom na bangpu bangpi si na chetong dong sa na chetong dong ke pini bang suri ni bang tu ka chetong la pen da ke mas joining ke ave ate man nang dun lap la tang ke sir tang te ke ong du ratum non tribal han ke botarlis in khaning pubom sitame EPHL si tum ke non ke EGP atum ben si chipa mirong pu puthang nalin ben pilop la so lama ke AJP potom ba AJP la tom bang ke BJP tom along dun de lo la tom bang ke BJP ban aning dok de tu Congress ban aning dok de tu mang lo la tom ke la indigenous potom asamang bong la pe north eastern bong ke do vek atum phansi chelang chot nang i potom bang lo la si alang litum nang chi kroi du det lo ni litum bang ka ching kia jer ding o alang litum ni phana ching ki ke ching ke hala tu MSC election hot ni tum ka ning je MSC election ke la ke BJP le ka hai kali la ke bongali pen bihari si ka hai ko alam amasi alang litum ta hok lo la ke hok alam lo ni tum plain district ta ni tum asamis tum phanang pisung pig lo la tum pu siala tum ta pu la si non ke nang tum constitution na teng kopi maka chi hang la ke ni tum nang chi kroi dun lo la pen sik sidul ta pangtang vek nang yi pu ke ni tum nang chi kroi dun lo la pen nang rap dun ji pu si la AJP tum pu an ke jong si nang chi rap dun ye pu te
Kasih lam ke miom cot alam lo. Kalima kala. Aja kong do mucot ko ke ko. Hala assembly lom lam kaning ejita. La sini tum cekroi dun den lo alliance pukali. Seta alang litum ben cekroi dun den. Cekroi dun sita alang litum le dak nang dun paki po bangkali. La pen asamis tum dak bang paknut po bangkali. Alang litum methang adim ke cerai sikia masalah tum dak ke klep. La pen ke council long ke chia tu ma men an ke than lap nang jip ke hala tum nan che kroi dun det lai le la si neli tu ma prang men ki pu bom ateng si APHL si hai lo de la ke chia tu ma men ke la council election of voter list pen ke than lap la to ke apa kalam lo pen sakorita la council ar lo ke do an asakori council ar lo pulo de la department ke do an da lo department thom kep lo ne pilo ne la an ke chia tu ma men against kang than si la ti tribal tu ma si la ke sakori ke pi so hala nak che kroi dun lo alang Karbi risonim sorong aje surhini ra inquirapli sertalen katalon pen pachirapsi pini Karbi club rong ni hang di phualong karchola pen kachike momai kepedopon Karbi Cultural Society mate thi hekpen KCS di phumanja jona tumpen chapaterpi ponsi kechengsi pharo krisir kepra troxi kepra pli aningkan pen non surihini ra inquira ke thoman jutang jubat klembang phiatuma phan karchola pen kachike momai pedopon Lason si pini chiti ni phaisir keparni Karbi club rong lihang di phualong KCS di phumanja jona tumpen chapatir pi ponsi kedam tang pharo krisir kebra troxi kebra plianing kan Karbi club rong lihang di phualong pharo krisir kebra troxi kebra plianing kan pen Karbi jutang jobat pindeng sempot ilamiki rengnang jipo akamatha pon pen talon bom wang bom si nonang kileji Surihini raing ko raplia ningkan bangki serta lena sengkan mate ningkan pokep ke choklo lasi pharo kresir kebra troxi kebra plipen non an KCS alo ke claim kachepaduk lapen ahok jutang jobat ilam iki pindeng sempot kachinghon pikatuma phan karli tang lapen non kido bomatuma phan karchu lapen kachiki momai kepidopon pinibang so mai kachari ponchia phan KCS tiripia maipu Chandra Singh Kropensi mai chapahem pupon Bangso Mayalong Man Pengalu Hisar Poman Pen Kachetong Dun, Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Pen Chetong Dun. Anparta KLA Maipu Joy Singh Tokbi, KCS Maipu Chandra Singh Kro, Art and Culture Department IEM Surya Rong Par, MLA Vidya Singh Ingleng, MLA Dor Singh Rong Hang, MEC Johnny Timu, MEC Pobitro Rongpi, EM MEC Doan Lapen Board Chairman Anparta. Jutang kaching hon kithe kiding abang phubang phiatum chetong dun pini bang so mayalong KCS akong chun bang Vidya Singh Rong pipen kaning jepon ke karchola pen kachiki momai pini an longkri siamai pedopon lo lapen kadukawe bang surisi dokaya bang phubang phiatum aphat karchola pen kachiki mota pedolong lo puta pherang ke thingnu nang pachini do News Text Report Karbiang News Lasso di purong ni Karbi Club Karbi di Sunsurong ara Mantepen Jupapang Alhi sen pen sikla hem pincong ye Pohon sip Alpaman tayo to hala kecikimo alu makem hem se thonam ko Ladang bang kenon ke 100% pule kita melo hari si Monjong hem se thonam ko ba Neno dia bang ke laso serkan ni ke anukan Karbi Kampurat timu serkan ni ningkan Alhem ke Kali Dui Mana Ladang ke Presiden of India bang ke Kampurat timu Ke ong dung PMAY che hem so ke kim kerang kasaoi ke thek pono la son se la khain ko rapli deu pani constituency ke paro chonga janlang tuing tiarong pholo ni rong pipi aphan sarkar pen ki pi hem so ke kim kerang pi kasoi thek tik apathak a hem phua tum pen ningkang samsini li tum pherang ke thingnu nang chapak lang do pholo ni rong pipi aphan sarkar pen ki pi pon PMAY che hem so contractor diamond teron ki kim pi kasoi thek tik pena jok
Puloni rong pipi lapen rong oradatum ning kang samse hektik labang so hemso kigim lake kasoi hektik apotsi alang lima saputa ning ing samse pin athe ahemta foundation ta nanghut pipi lapen anu joga hilik setame ingdai pikhangjang lapen ahem so nang kempi setame pholok asang tipen nang kempi rong ajok iri penanta tumpun fundarun jontu leki doji kali munit chiki doji pinaka potsi nang kempi chi pulote nang kempi pame nangji lapen local MEC Sorban Kumar Telenga VDC chairman Alisteron Piatum Prabjin pen nang humri pen nang langa sonte pusi kachoningri pedopol News text report Karbinglong News Angka ni ye poisa pe claim nai pu ga sini lo ne tumta angka ni ye soma nang klang lo poisa nang yang lo pen ke poisa ulai no angke ni tum soma nang paklo popo la so pen achi tim hut aku poisa nang yang le lo aku ulai lap lo non bang ke tim ni ulai lo ni li poisa long ke ulai ke ni li 82,750 an ni li ulai pilo non bang ni li hem ta pu ke chum ho nan tum rang lam te thek long po non mondir hem kali pu hin ni le kontrak pan pulo anta lang li tum papri po puno anta a kontrak dar wangi ke lang nota la hin li la am ke ne la hin lo ni li ke la prepare or drip hin li pudo ni kala pulo la prepare or drip pulo ako Harlongbi Velongbi College 15 Social Freshers Meet ke pamanpon Chiti ni phaisir kebani lakhain ko retrok dor bagori MSc constituency angkang daithor Harlongbi Velongbi College Moniram langni auditorium kholalong Harlongbi Velongbi College 15 Social Freshers Meet ke pamanpon Kadale Sebrengma Assistant Professor Harlongbi Velongbi College Pensi Mike Chupahempu Ponsi Aluhia Manpen Kachatong Dun Lake KAC Education in Charge EM Richard Tokbi Niropoma Timongpi Joint Secretary KAC Beren Singh T Korsing Ronghang DPO SSA Mayadi Hasnu Father Tobias Barwa Principal Don Bosco High School Rongbongkhat Yunali Ronghang P Principal Harlongbi Velongbi College Duarbaguri Kithekiding Rongosor Student Parents Atum Pen Chenglok Pinangan Chitongdon Pen Welcome Speech Yunali Ronghang P Harlongbi Velongbi College Principal Pensi Thanpon Lapenke Karbi Traditional Dance Ritnong Chingdi Lake Clemson Group Pensi Paklangpon Lapenke Koson si student atum kachali anathupa prangdon jima lapenke parents atum koson si asomara tumaphan aprangke ponang jima po alama mokha education in charge EM Richard Tokbi pen rata thengno thanpon pen 15 fresher social meet ke paman ponalong mission met pen pachun pononglo pusi Harlongbi Velongbi College principal Yunali Ronghang Pi pen thanpon pen ke Yunali Ronghang Pi pherangke thengno kaning chepon ke Nilikit Ningarong Pikan Athema Education in Charge EM Richard Tokbi College Road Paver Block Setami Nang Pipo Pen College Gate College Building Anta Nang Pipo Pusi Ning Nang Pathetikang Pot Chorolo Puta Ning Jepon Fraser Social Meet Juddet Pen Puthot Student Atum Ning Chaparong Ponchi Pusi Lun Sepo Christian Teron of Hancho Phasi Ning Chaparong Pon Lopenke Lun Sepo Christian Teron Tame Daithora Hawar ke first time lokebang Lopenke Ning Ta Arong Oan College student atum sitame kilun ke kan penchenglok English Hindi kaning je pon sitame ning ing sampik an puta pherang ke thengno chethan po News text report Karbinglong News Dhoni rong pikang bodet pen kelong le data jok apia po tumpen KAC afan kerap kachuhang Joy ke hut kacharap mote ki duki sunga hut kacharap ning ing samu lason si chiti ni phaisir ke parni phuloni constituency mate utor borobil loring thepi outpost ke paro tarabasa sukum tok biarong amikar kangbora rong pilapen kajok be piatum asupo dunpli dhoni rong pi puabang kawedet ki duk te da jok Bengaloran kachongda damche aphan hempen pinanganani pen bar plot lo bonta train pen kidam boma hut tomon langno ke phologa jok manghu detnamat train pen chon phiramat ajir potom pen chikak daklo bonta bangsola marjulong pen Bengalora lom kese atom pri pen longlo lapen aphi koson pen koson ne hongdam lang pomat kathu phiramat dhoni rong pi aphan theklong le dalo
bangsu kiri jiaphan tangka maha kenang thepi ka jok haro kadameli dorsing rong hangta kirap pidundu bonta ri bompen long lere ka jok ahe matum ta kamatha kisungason plangdat lo lapen kirap dunason anta kiri bomamat nona bangka dure dokoklo Lasi Council Kija KACCM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Asapak Nangrap Dun Tapusi Ahematumpen Kachuningri Pedopon Lasonsi Kirabji Ninghang Pulotangte GP number 6003679445 Alongle Kirap Nang Pali Non Pusi Ahematumpen Kachuningri Pedopon Fuloni Penaroning T Carbinglo News Nilimen kamra rong pi nilirong sukum tok rong tarabasa nili kisung nili supu padalam dhoni rong pi kidu ko joini ka be joini ha kirela chongda donji polo ajir pu tumpen kida mahut ebengan tomon lang nu cholong pon lomat tren pen chon lo ajir pu tum unti kiri dun lo amat ke nep dun lo long lo tiket kang tan dama phia phang ko ka thuye mala tuta uti kang mat tren ke dama por nangli tang lo anjala tumbang ke ri un e mat la atu me dam ruk lo la nili supu phang ke tekang bub lo amat aphi hala nili supu phang ke bang katap kat pudam tap dam pru ma bang pulis tum long lo ha ke ai thokam me kat du ka be ahut long pon lo hospital pon si pulis atum si bang lang kadu ka belo la sila dakten ni tum hin pen khobor chen bang na MP lo la si hala KSA po tum phan pen chuni ri nang kiri da do kusi chuni ri lo amad la KSA tum phan chuni ri pen lat alang tum phan la sar dorsing ro hang alang chuni ri amasi alang li unan bori nang bori dun si nang rap dun lo la tin nili tum le la so poisa nili ding leke ding galilo alang phan e sar phan chuning ri si ate hala tum phul nombor enra hala tum along le poisa pothai no pu pothai lo an ge la hai poisa pen unti ri lo an ge no anta oso long le an ge la kiri dama tum la ke e potum ta amen munthi long pi Samilangso Large Size Multi-Purpose Cooperative Society Lemsalong Annual General Meeting Pedopon Pinichi Tini Paisir Kepani Lakha Kripli Korkanti Constituency Keparo Samilangso Large Size Multi-Purpose Cooperative Society Lemsalong Ninkanesek Radamaipi Pedopon Amayalong Mai Chipaham Pupon Samilangso Lems Chairman Sarsing Tokbia Hinpensi Mai Charipon Maiki Phalam Take Thanpon Samilangso Lems Secretary Sarsing Rompia Hinpensi Klardakpen Thanpon Labang So Maelo Alhiaman Pen Observer Jus Guraj 1000 Lopen SGB Gulab Kramsa Sakti Kendra Maipu Professor Rongpi Minority Maipu Horjo Teron Pen Chenglok Pinangan Samilang So Hawaralok Man Kidotum Chetonglut Chi Hek Pen AGM Maelong Kidamtang Ningkan Surhinira Inkoira Hini Pen Ningkan Surhinira Inkoira Ketom Aningkan Kiklem Kidampon Aliko Ansi Kidoma Po Alam Thihai Hui Shareholder Kido Abang Pubang Piatum Pen Chithan Chimumpon Lapen Non Surhinira Inkoira Ketom Pen Surhinira Inkoira Pli Aningkana Parman Kosomsi Kacheng Thorasai Kiklem Ponjima Kopi Pia Saye Mosi Keneng Ponjima Po Alam Thihai Hui Chidon Sarpen Chinki Chithan Ponsi Surhinira Inkoira Ketom Pen Surhinira Inkoira Plia Parman Akimi Internal Auditor Dorsing Rongpar Lapen Elena Taro Piatuma Pan Chidon Sarpen Ingwaipon Lapen Pinia Maelong Shareholder Parup Hora Pokebra Trok Angbong Pen Parup Lira Pokeban Abang Pubang Piatum Chitong Don Si Misen Pen Mai Ingsam Jin Pen Pichun Pon Samilang So Pen Long Morning Tea Carbing No News Churolo Nanajum ini lapanso amailo ngaji tono ho pasi ni tulung tutel shareholder banganalo adu wege bang harap borat okera trok sitamenon bortoman acetong ini kacetong ke bang harap lira ke bangen non cetong lo pasi non kebangi suri ikan suri nira ingora thom ingora pli lapanso phan bangen tum
budget and bonlo je sarkar ben jong si nangkar hondu apa de naga jinsu do purte nitum iklem poni dulang ladak nitum kuwi ki poni do apa nomle kame nitum isu nai dola nong nong ni mena lahai posini tumange sarkar mo sini rilo je nitum manang lang pon mote lahai iklem poni posini tumange mane members mane de staff pati ko ben kame tumange na si apa rai kon ini mate non mage theglong le nitum non itu bomenge nitum theglong le si samjin ben si tumpon po si ni ini thibon